الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ahlul Quran wa Sunnah e mojlisor tamam muazziz samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne Hozrot Ubada bin Samit rodiyallahu ta'ala anhure Allar nobi sátta nosihot goijjil. E sátta nosihot ín ki ki? Onorar samne boyan goríbolla buli házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Tabarani Corifor hadis, Hozrot Ubada bin Samit rodiyallahu ta'ala anhu e formadde, أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع خصال. Hóde añáre añár dustó Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sáttan jinisor nosiyot goijjé. Ek nombor, لا تشركوا بالله شيئا. Ek nombor, nobi hóde, "E Ubada bin Samit, tuñí Allar sáñte honó ekkán jinisore corik no goríyo." Cirik ho kisim, yar age Ta'limul A'mali wal Masail gurufor mazé boyan goijjílam 20 kisim. Iín Ahlul Quran wa Sunnah e mojlisor mazé ana giyé. Toi cirik 20 kisim asé. Honó dóronor cirik tui Allar loi no goríba. وإن قطعتم, zodi ba tuáñre tukura tukura gorí diya zok, أو حرقتم, zodi ba tuáñre zola diya zok, أو صلبتم, zodi ba tuáñre fácir mazé lotka diya zok, toóu tui Allar sáñte honó ekkán jinisore corik no goríba. E añárar somazor mazé toré haçi félaiyum, toré mari félaiyum, toré zola diyum, toré fácir mazé zulaiyum, en hoó no foré, añára yar hoibar age cirik gorí félai di. Hár dure kemfo zeçé zeçé asé, Bangladecor kemfo buli hoó, accá, for héçe añárar Arkanor mazé asé, Diyar mazé asé, zeçé zeçé kemfo asé, eçé añára beci cirik gorí. Ki hoó? Hóde dabure pin óito buli añára háiyot dóra faitam. Hóde folana no óito buli añára hái no faitam. Folana asé de hái fari de eri. Cirik cúru óiya. Fañs tiañ tiañ diya no foré, haçi félabi hoó no foré, zola félabi hoó no foré, fácir mazé zulaiyum hoó no foré, kessú hoó no foré. Cirik cún gossún gorí félai de añára. Allah subhanahu wa ta'ala Kuranor mazé formar, "إنه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة." Allah formar de, ze honó maincé Allare cirik goríbo, hóde manúic íbar uore jonnot haram, tóile jahannam wajib. Ende Allah subhanahu wa ta'ala formar, "إن الله لا يغفر أن يشرك به." Allah hóde, Allah taala hámaha Allar sáñte cirik gorá zonore maf no goré. Cirik beci dhoóñr ekkán oforad, cirik dhoóñr ekkán oforad, cirik dhoóñr ekkán oforad. Yáni tuáñr somosto amal borbad gorí félaibo. Tui zodi gun amale saleha goríba goró, yar for ekkán cirik goijjó de óile, yáni tuáñr keriyar dóngco gorí dibo. Ítalla cirik beci marattok ekkán oforad. Añára haçi félaiyum hoó no foré, mariyum hoó no foré, dóriyum hoó no, kessú hoó no foré. Añára cún gossún cirik gorí félai di. Ítalla baade añára cirikottún basibálla kucíc goríyum. Allah añára beggúnore cirikottún basibálla, cirikottún dure táibálla toufik dan gorouk, amin. Dui lombor mazé nosihot goijjé de Hozrot Ubada bin Samit rodiyallahu taala anhure nobiye, "ولا تتركوا الصلاة متعمدين، ولا تتركوا الصلاة متعمدين." Hóde tuáñra nomazore zani fúniyore torok no goríba, zani fúniyore nomazore cúri no diba. Tar mani tuáñra nomazore foríba. فمن تركها متعمدا فقد خرج من الملة. Hóde ze honó maincé nomazore zani fúni eri dibo, hóde manúic íba din Islamottún niyoli zaibogói. Toóile nomás yíanoré nobiye torok no goríbolla mana goijjé. Yá añára nomázoré zoto fare torok gorí. Hodúne nomázoré kaza gorí fore, ar hodúne nomázoré mutiyó no gorí. Nomázoré kaza gorón córi'i uzor sára, yían bilkúl nazayez. Allah subhanahu wa ta'ala Kuranor mazé formar, "ويل، ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Allah formadde, ói nomás forinna ókkololla buli halakot, zará nomázor mazé su goré, tar mani tafsiror mazé leikké de zará nomázoré kaza goré. Ítalla uzor córi'i sára nomázoré kaza gorón bilkúl nazayez, bilkúl haram, haram, haram. Ítalla añára nomázoré kaza no goijjúm, nomázoré añára zeddúr fare eddúr tambi gorí foijjúm. Hozrote Imame Malik rahmatullah formadde, zará nomás no fore tarare kotol gorí felo. Zará nomás no fore tarare ki gorí felo? Kotol gorí felo. Imame Azam Abu Hanifa rahmatullah formadde, zará nomás no fore tarare ziyól mariyóre. Imame Cafi'i rahmatullah formadde, zará nomás no fore tarare kotol gorí felo. Hotá boro boro hotá. Hádisor mazé asé, zará nomás no foribo, tarare Feroinor fade hácor goribo. Zará nomás foribo, tará somosto buraittú basi faribo. Zendilla niki Allah subhanahu wa ta'ala Kuranor mazé formar, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Allah hoódde nomás foriye hámaha hámaha maincóre buraittún, zenattún, hórabittún, córiyotor mazé nazayez de jinísottún basaibo. Hoto lafor hotá, hoto faidar hotá, yían nomázoré no fori. Tóile ze maincé nomázoré torok goribo, nobiye manúic íba din Islamottú neelibo hoiye. Kintu Ahlus Sunnah wal Jamaator nozdik ze maincé nomázoré no foribo, íba din Islamottú no neelibo, kintu thík asé. Kintu manúic íba sob somoi kobira gunar mubtala táibo. Ar zará nomázor inkar goribo, ítara manúic íba kafer ói zaibo, din Islamottú neeli zaibo goi. Tóile فمن تركها mani, ze maincé nomázor inkar goríyore córi dibo, íba din Islamottú neeli zaibo goi. Yían Ahlus Sunnah wal Jamaator nozdik. Yían Deobondi akida. Tóile etolla añára nomázoré zani fúni sári no diyum, añára nomázoré wokto mutabek adai goríbolla kucíc goijjum. Bazi ókkol nomázoré kaza gorón, nomázoré mutiyó no fora, yíanor waid beci. Zará nomás foribo, Allah subhanahu wa ta'ala ítarare muttaki buli hoiye, ítara jonnot zai faribo. Ítalla añára nomázoré sári no diyum, añára nomázoré no fori no tákiyum. Aijja añára somazor mazé házar házar manúic nomás no fore, benomazi hoi boi táikke, nomás no fori boi táikke, duanor mazé gom mari gom mari, boi tái boi táiyore nomás sári di boi táikke, házar házar manúic ókkol asé. Otoco uggwá maincóttun sair háñtta for nomás foitte beci ekku somoi laile 7 minit. Honó uggwá maincé ze ebbe toratori gorí nomás foitte saile 7 minit laibo. Dil itminan gorí nomás foredde óile 8 minit eddur laibo deri. Nomás to endilla gorí fora foribo. Hoçé duñri, bazar zafan gorí óre, duñra duri gorí nomás gorí foredde óile nomás ham no solibo yá. Nomázor itminanor sáte fora foribo. Uggwá maincé cúndor gorí nomás foredde óile hompokke 7 minit, 8 minit somoi laibo. Tóile nomás ítalla añára foijjum, ettún somoi añára tam di no farir diya. Sunnot wagera foredde óile 10-15 minit laibo, ettún somoi añára somoi di no farir diya. Ítalla bazi ókkol nomás sári no diyum añára, nomázoré foriyum, nomás beci afzol ebadot, añára nomás yíanoré ki goijjum añára, zeddúr faredde añára ki goijjum añára, nomás yíanoré añára foriyum. Yárfore 3 lombor, ولا تركبوا المعصية فإنها سخط الله. Yárfore nobiye 3 lombor mazé hoódde, Allar naformani no goríyo. Yíanor duara Allah naras ó. Yíanor duara Allah ki ó? Naras ó. Yíanottú Allar naformani beci. Añára zoto fari Allar naformani gorí. Añára Allar naformani gorattú basiyum. Allar formanbardari gorar mazé, Allar hotá manar mazé kamiyabi asé, Allar hotá no manar mazé nakamiyabi asé. Zibáye añáráre banaiyé, zibáye asman zomin banaiyé, zibáye somosto jinisore banaiyé, íbar naformani gorídde óile, añára honó hál asé né baázi ókkol? Honó uggwá maincé, honó ekkán góror mazé gúa táikke, ham goríbolla táikke, to manúic íba girostor ham no gorédde óile giros dam dibo né? Girose dam no dibo, no dibo? Mari dura dibo aró. To yá zibá añáráre banaiyé, añárar malik, añárar giros íba asé, íba añáráre ziyánolla banaiyé, añára yían no gorídde óile, íbar naformani gorídde óile, gunár ham beci beci gorí din óile, tóile añáráre Allah taala jonnot dibo né? Jonnot no dibo. Jonnot to no dibo, no dibo. Dur gorí maramari jahannam dibo. Ítalla añára Allar naformani no goijjum, Allah berazi óibo. Añárattú Allah subhanahu wa taalare razi raká foribo. Allah razi ódde óile somosto jinis añáralla buli. Allah berazi, añáralla honó háir nai. Ítalla nobi hoódde, Hozrot Ubada bin Samit radiyallahu anhure hoódde, tuñí Allar naformani no goijjó, yíanor duara Allah ki ó? Naras ói zagói. Ítalla añára Allar naformani no gorí añára. 4 lombor, ولا تشربوا الخمر فإنها رأس الخطايا كلها. 4 lombor mazé nobiye Hozrot Ubada bin Samit radiyallahu taala anhure nosiyot gorédde, tuñí córab no háiyo, córab de yían somosto burair guijja. Yían somazor mazé córab beci am ói giyé goi. Córab yían beci dhoóñr ekkán oforad jinis, beci dhoóñr ekkán hóraf jinis. Córab háile manúic alagula gorí baade házar házar maincóre gail de. Nizor maaré bou hoór, boure maa hoór, dóilla bodóilla hoór. Boóut ke nizor boure maa hoói félar, hoillar maa, hoillar boóin boóut dóilla hoói félar. Córab yíanor duara manúic beci hótir mazé nuksan ói zagói. Ar córab háile manúic íbar akól gumra ói zagói. Córab hádde óile manúicor bútore kensar biyana foida óibo. Córab beci hóraf jinis. Córab ín banade de beci foñsa bad, foñsa foñsa jinis, jinis asé ín banade. Ziín córiyote mohón nan, najayez, endilla jinis diyóre córab ín banade. Boóut manúic asé, córab no háile matá gúra bóle. Endilla manúic asé, duniyar mazé asé. Hái hái. Añára musolman, ziín Yuhúdi Kiristan ókkolor torika, ziín Yuhúdi Kiristan ókkole gorá foittó, ín aziya añára musolmanor somazor mazé aigiyé goi baázi ókkol. Córab no háiyum añára, córab óttu basi tákiyum. Endilla WY, WY hoón iín córab ín de. WY háile matá no dóre hoói boóut dile no háribo. WY háile matá dóre. Zará obiggo asé beci mahér, ítara hoór WY háile matá dóre. Hodó maincé WY háile matá no dóre hoói boóut di háibolla cesta goré. WY hoón yián nica, WY hoón de najayez, WY beci najayez, WY beci bolla bóli honikka mobailor maiddome surot gorí diyé de óile yián aró najayez. WY beci marattok jinis, córab, WY, ín beci hóraf jinis, añára ín ottu basi tákiyum. Ítalla córab no besiyum, córab no háiyum, WY no besiyum, WY no háiyum. Aijja añárar somazor mazé WY beci, añárar somazor mazé nica beci, boóut manúic WY gorí aziya duniyattún mori zargói, guli tuli háiyore, boóut manúic ziyól forer, tuáñra no buzír. Ítalla WY no besiyum, no háiyum, córab no besiyum, córab no háiyum, córab hoón, yián somosto burai ókkolor guijja. Córab beci dhoóñr ekkán oforad baázi ókkol, córab no háiyum. Córabore Allah subhanahu wa taala رجس من عمل الشيطان buli hoiyé, córab napak buli hoiyé, e cóitanor ham buli hoiyé. Ítalla córab hodin, cóitan ókkole há de, ítalla córab no háiyum añára, córab ín napak, ínor duara maincór gaar mazé bibinno dóronor rug aiyé, bibinno dóronor biyaram aiyé, ítalla añára e biyaramittú basi faribán, Allar dórattú basi faribán, Allar naformani no fán, añára haram jinis yián no háiyum, iín beggún hoónnan haram, double Y córab hoónnan haram, nazayes. Te sair lombor mazé ki no háiyum añára? Córab no háiyum. Yián Hozorot Ubada bin Samit rodiyallahu anhure nobi nosiyot goijjé de yián, sair lombor mazé. Fañs lombor mazé arekkán goijjé, "وإياك والفرار من الزحف." Tuñí lorair moidanottún, jihador moidanottún dazanottú basiba, jihador moidanottún no zaiba goi, jihador moidanottún no zaiba goi. Jihador moidanottún zai yián beci dóñr ekkán oforad. Añára jihador moidanottún no zaiyum boi. Jihador mazé giyí de óile no zaiyum boi añára. Jihador mazé zeén giyí, jihad gorí aiccúm, añára zai no aiccúm, no zaiyum añára. Jihador moidanottún zai enottú añára ki goijjum, añára basi tákiyum. وإن هلك الناس, manúic hálak óiye de óileyo, وإن أصاب الناس موت, maincór hañsé moot foóñse de óileyo. Añára honó zagar mazé endilla waba biyaram óiye, yíanottú basiyum añára, waba biyaram óiye, taun biyaram óiye, yián endilla óiye de óile, ze zagar mazé óiye, zaga yíanottú zaibolla kucíc no goijjum añára, e zaga yíanor mazé tákiyum añára, manúic morileyo, manúic hálak óileyo. Só lombor mazé, وأنفق على أهلك من طولك. Só lombor mazé, tuáñr ahál oiyal bóle, tuáñr bou fuaindór uore, tuáñttú zeddúr cókti asé, eddúr tuñí ki goró? Hóros goró. Zeddúr tuáñttú ki asé? Cókti asé, eddúr tuñí tuáñr fuaindór uore ki goró? Hóros goró, hóssa goró. Tiañ foicá táile yó nafan gorí, musi gorí, mot bari lani diyó. Zeddúr faró eddúr, nizor bou fuaindóre hábo, tuáñttú zeddúr cókti asé heddúr. Yahudír maincé góror mazé tiañ táke baade yó, musi gorí, muúntu dóro gorí, nizor bou fuaindóre honó hóbor no rakí, bou fuaindóre mari félai, tiañ foicáre lai de. Yián beci dóñr ekkán oforad. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé nizor bour hók adai goríbolla formaiye. Ítalla nizor bou fuaindór hók adai gorá foribó. Hádisor mazé asé, nizor bou fuaindór hók adai goríbolla, ítalla adai gorá foribó. Tiañ foicá táke baade yó bokíla gorí, mut dóro gorí lai dile ham no solibó. Kiyamotor moidanot fiça há foribó. Ítalla añára zeddúr faré eddúr, cókti asé eddúr, zeddúr bóli faré eddúr, nizor bou fuaindór uore tiañ foicáre ki goijjum añára? Hóssa goijjum. Sát lombor mazé, ولا ترفع عنهم عصاك أدبا وأخفهم في الله. Sát lombor mazé, tombi goríbolla bóli nizor fuain suaindór uore lakuçire no hótaiba. Allah taalaré, Allah taalattú tarare dor lagaiba. Nizor fuain suaindóre dor lagaibolla bóli góror mazé suan rakíyum añára. Góror mazé suan rakíre nizor fuain suain no doraibó. Nizor fuain suain dohón biyadob ói zaibói goi. Ítalla añára Allaré tarare doraiyum, dor lagaiyum. Ar tarare húciyar dibolla bóli, tarare mazé mazé mariyum, kintu maribar uggwá niyom asé. Eénde gurú fiçan fiçan no óibo. Niyom mutabek nizor fuaindóre dor dibolla bóli tombihan mari faribó, yián mariyum añára. Tóile yiáno Allar nobi Hozrot Ubada bin Samit rodiyallahu taala anhure nosiyot goijjé ekkán jinis. E cáttan Allar nobi Hozrot Ubada bin Samit rodiyallahu taala anhure nosiyot goijjé de. E nosiyot ín añárar bútore aiyé de óile, añára zodi nobiye zendilla taré goijjé, endilla ín añáráre goijjé de. Añára zodi hotá ín mota mani de óile, Allah bos kamiyabi, ar no mani de óile nakamiyabi. Ítalla nobir fottíkkan hotár mazé ummotolla faida asé, ummotolla laf asé, ummotolla gunári nái. Nobiye za hoiyé beggún faidamon hotá, befaidamon hotá noó. Ítalla añára nobiye za hoiyé, tar mutabek amol gorí duniyat táibolla kucíc gorí bazi ókkol. Aijja házar házar manúic añárar somajor mazé nobir sunnotottún, nobir hotáttún gafel tákar karone somajor mazé bibinno dóronor fasad ókkol, biyaram ókkol, ocánti ókkol sristi ódde ekmatro nobir hotá manar mazé. Ítalla añára Allar hókum mutabek, nobir torika mutabek, nobiye ziyán hoiyé, e mutabek manibolla ki goijjum añára kucíc goijjum bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala onore kiyamot din dóribo. Allah añára beggúnore e cáttan mutabek táibolla toufik dan gorouk, amin. هذا والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي.